Sebagai bentuk kepedulian terhadap warga terdampak banjir, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin melakukan kunjungan ke lapangan ke sejumlah titik banjir di wilayah Kecamatan Banjarmasin Barat, baisukan Ahad 11 Januari 2025. Rombongan dipimpin Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matahari bersama Ketua TP PKK Banjarmasin Hajah Nelly Listriani Yamin HR, didampingi sejumlah perwakilan Satuan Kerja Perangkat Daerah, antara lain PLT Camat Banjarmasin Barat, Siti Sarah SAGMA, serta Lurah Teluk Tiram. Kunjungan ini bertujuan melihat secara langsung kondisi warga sekaligus menyalurkan bantuan logistik bagi warga nang terdampak akibat banjir. Kehadiran unsur pemerintah kecamatan wan kelurahan diharapkan dapat mempercepat koordinasi penanganan di lapangan. Salah satu lokasi nang dikunjungi adalah kawasan Teluk Tiram atau Tanjung Berkat, nang mengalami genangan cukup parah akibat banjir. Rombongan pun berdialog dengan warga untuk mendengarkan langsung keluhan serta kebutuhan mendesak nang diperlukan. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matahari di hadapan warga menyampaikan, DPRD hadir kada hanya untuk memberikan bantuan, tetapi jua memastikan kondisi warga benar-benar terpantau wan dapat perhatian serius dari pemerintah daerah. Politisi Partai Keadilan Sejahtera ini pun menegaskan, hasil temuan di lapangan akan menjadi bahan evaluasi DPRD untuk dibahas bersama pemerintah kota, khususnya terkait penyebab banjir wan upaya pencegahannya. Karena ini yang akan kami bawa ke dewan, yang akan kami obrolkan dengan Pak Wali Kota nanti. Dengan walaupun data itu sebenarnya Pak Wali Kota sudah punya jua, tapi jangan sampai kemudian kita dari masyarakat ini kada bawa solusi. Iya, iya. Nah, gitu. Ini Pak Wali di daerah ini kenapa tergenang, padahal di sana dekat dengan sungai, karena suangnya meluap. Nah, misalnya kayak itu. Ini Pak Wali padahal dekat ke sana, di sungainya sudah turun banyu, tapi yang di halaman masyarakat belum turun. Artinya ada apa? Oh, gorong-gorongnya. Gorong-gorongnya. Atau di sini dasar kareda. Drainasenya misalnya perlu diupayakan kayak itu. Mungkin seperti itu. Matahari berharap sinergi antara pemerintah daerah, DPRD wan warga dapat terus diperkuat, sehingga penanganan bencana banjir di Banjarmasin dapat dilakukan secara lebih komprehensif wan berkelanjutan.